sut ydych chi? Fain, diol. Sut ath hi? Da iawn, dwi'n credu. Do? Ie. Achos dwi'n gwybod, ydych chi gyd yn students, wel, mae'r rhan fwyaf na chi'n students yn... Wel, na, sy'n credu, mae lot yn ni. Eisiau cwrdd ar gweddill. Oes, yn ni licio cwrdd ar gweddill. Mae yna un yn fan hyn, dwi'n gwybod, helo, sut ydych chi? Siwyd ydych chi? Da iawn. Rwan, ydych chi'n gwisgo cris gwahanol i'r criw arall, yn dydach? Do, chi'n cael hwn for good attendance for it. Good attendance, mwn i'n dweud. Ers faint ydych chi'n aelod o band Ystradgynlais, rwan? O, ie, yn band Ystradgynlais os junior a senior, 70 juniors. 70, mae hynna'n dipyn amser. So dipyn o newidiadau, dwi'n digwydd ers hynny? Mae lot o fod wedi yn thos, wir i ddiw. Ond y Ystradgynlais cynta eto i oedd yn Denby, yn Llanrwst, yn 1938. Na, ci. A da chi'n dal i fwynhau'r Ystradgynlais bob blwyddyn? O, ten. O, ten. Fair play, o, ten. A mae'r boys i gyd, cod conductor yn hyn. Ie, yeah, Aled, ti'n hapus efo sut nath y cor heddiw? Y cor, y band heddiw? Ie, yeah, o'n i'n nerfus iawn, ond fi'n creu athen iawn. Wel, fi'n chwysu fi. Ie, yeah, of course. Achos ti'n fyfyriwr ar hyn o bryd, yn Bangor? Ydw, yn Bangor, ydw. Ie, yeah. Neu cerdd. Na ni, dim waith caled, achos ti'n dweud, ti'n fan cyfo'n arwain band? Wel, odi, ma fi'n waith caled, achos dwi ddim yn aml iawn. So, ie, yeah, ni wedi cael cwpl ymarferion a ni'n hapus dy pham ei troi mas. Ni, mae dy spectol di ddistrefi fyny, dyna fi'n dweud. Wel, diolch yn fawr iawn i chdi am y sgwrs, llawn gwachiadau. Diolch.